Bod o Clifawr yn dipyn o adeiladwr, yng nghyfnod William Griffith gwnaed y gwaith mwyaf. Fe gododd nifer fawr o'r tai ar y stad a rhoddodd wyneb newydd i'r tan y bwlchyn, sef yr Oakley Arms bellach. Hefyd, yn ystod ei gyfnod datblygodd y diwydiant llechi yn ddiwydiant pwysig i'r ardal, ac roedd y chwareli yn ychwanegu'n sylweddol at incwm y plas. Yn ei hanterth, roedd chwarel Oakley yn cael ei ystyried fel y chwarel fwyaf yn y byd, gyda dros 1,600 o ddynion yn gweithio yna. Roedd yna 28 llawr yn mynd i lawr at lefel y môr ac yn codi i uchder o 1,500 o droedfeddi. Roedd y chwarelwyr yn naddu 60,000 tunnell o grombil y mynydd bob blwyddyn, ac roedd y llechi yn cael ei cludo i'r wyneb ar hyd 55 milltir o dramffordd. Ar y cychwyn, mi fyddai'r llechi yn cael ei cludo gan geffyl a throl, o'r chwarel i lawr at y caeau llechi ar yr afon Dwyryd. Oddi yna wedyn ar gychod i lawr i Borthmadog i gael ei hallforio i 4 ban byd. Ond ym 1833 daeth y rheilffordd, a thrwy hynny gostyngodd y pris o gludo llechi o 75 ceiniog y dunnell i 25 ceiniog y dunnell. Cefnogau William Griffith ddyfodiad y rheilffordd, byddai'n hwyluso a chyflymu cludo'r llechi o'r chwarel. Mae arosfan y plas yma hyd heddiw, ac maen nhw'n dweud os gewch chi'r cysylltiadau iawn a gallwch chi ddal tren oddi yma a bod ym Mharis o fewn 7 awr.